Selâm aleyküm, dostlar! Biz sizni pek sağındıq. Ya siz, heşteg işte eñ sadıq dostlarını acayip seyaatqa davet ete. Bugün programmamızda. Heşteg işte cenübiy taraflarnıñ sırlarını açmağa devam ete. Laspiden İlyas Qayağa ve tışlarğa yol alamız. Biz İlyas Qayanıñ töpesinde, ayrette qaldırğan bir yer. Qırım Stounhedj, Hram Solntsa, yani Tışlar qayaları. Tışlarnıñ tılsımı kerçekmi? Laspi körfezini qaldırıp, Alupkağa yol alamız. Şaan Qaya yanında yerleşken güzel göl. Şaan Qayasına ketirgen meraqlı turistik yolu ve onıñ ikâyeleri. Bugün heşteg işte Qırımnıñ cenübiy taraflarğa yol ala. Ulu dağlarğa köterilip, sizge kene de Vatanımıznıñ eñ parlaq turistik marşrutları aqqında tarif etecekmiz. Qırımnıñ yañı sırlarını açmağa Azırsıñızmı? Alimler ve seyaatçılarnıñ fikirine köre, bu yerde kâinatnen bağını qurmaq mümkün eken. Şu yerde öz arzunı aytsañız, o 100% yerine kelecek. Teşkirip baqarıq, bu yerniñ serlevası Küneş sarayı, yani Hram Solntsa. Hram Solntsa adlı turistik noqtasına yetmek içün sizge eñ evelâ Yalta yolunda yerleşken Laspi körfezge kelmege kerektir. Mına bu işaret yanında ise bizim turistik yolumız başlanacaq. Yürüñiz! Başta yol sizge tar körünir, amma soñra o büyük olacaq. Yol boyu siz, elbette ki, turistik işaretlerni de tapa bilesiñiz. Umumen, şu taraflarda ekskursiya eki-dört saat vaqtıñıznı alacaq. Turistik yolunı mına bu eki terekten yapılğan eykel qorçalay. Olar mında bir qaç yıl evelsi turistler tarafından yerleştirildi. Mında eykeller yanında yol eki tarafqa bizni alıp bara. Sağ tarafqa barsaq, anda İlyas Qayağa ketirilgen yol, sol tarafta ise tamam Hram Solntsa yerleştirildi. Çoqusı turistler öz turistik yolunı tamam İlyas Qayadan başlaylar. İlyas Qayadan ise biz tamam Hram Solntsa adlı turistik noqtağa tüşecemiz. Şimdi ise İlyas Qayağa yol alamız. Yürüñiz. Yol qolay degil, amma turistler içün añlayışlı ve körgeniñiz kibi donatılğan. Ep bir oñaytlı ayaqqap aqqında unutmañız. Eñ çoq insanlar mında yazda, amma sabadan kelseñiz, çoq insan mında olmaz. Niayet, dostlar, heştek işte İlyas Qayanıñ töpesinde. Dağda qadimiy yunanlarnen muqaddes İlya ibadethanesi qurulğan edi. Soñra ise o türkiy İlyas Qaya adını aldı. Bu er kesge belli olğan qayalı massivniñ adı bugünki küngece saqlap qalındı. Söz sırası, töpede siz alâ da şu ibadethaneniñ viranelerini köre bilesiñiz. Arheologik araştırmaları mında keçirilmedi, şunıñ içün, şübesiz, bu dağ bir çoq tarihiy sırlarnı saqlay. Dostlar, İlyas Qayadan acayip manzaraları açıla, ulu Qırım dağları ve menim artımda Qırımnıñ eñ belli körfezlerden birisi, Laspi. İlyas Qaya ve Çelebi massivi arasında acayip yer yerleşti, oña Qırım Stounhendj ya da Hram Solntsa deyler. Onıñ resmiy serlevası ise Tışlar Qayası, yani kerçekten de tişlerge oşay. Tışlar Qırımnıñ eñ populâr yerlerden biridir. Evel-ezelden ecdatlarımız bu gizli qayalarnı de parmaqlarğa, de çeçekke, de tişlerge oşatqanlar. Tışlarnıñ peyda oluvı aqqında dos-doğru malümat yoqtır. Geologlar deyler ki, İlyas qayadan tüşip qayalar mında böyle acayip yerni teşkil ettiler. Çoqsuları deyler, Hram Solntsa bu küçlerniñ yeri ve eger de anda öz arzunı aytsañ, o mıtlaqa kerçekleşir. Mence, Qırımda er bir yeri bu küçlerniñ yeri, çünki Qırım bizim Vatanımız ve o bizge küçlerni bere. Amma eger de siz mında öz arzunı aytmağa isteysiñiz, unutmañız, o mıtlaqa merametli olmalıdır. Körgeniñiz kibi, adam mında çoq, demek arzularnıñ de sayısı aynı. Şu cümleden öz istegiñizni yavaş-yavaş söyleñiz, bir kimsege keder etmeñiz. Deyler ki, bir vaqıtları mında atta alimler çalışqan ediler, amma olarnıñ bütün neticeleri alâ da gizli. Biz, elbette, tışlarnen bağlı olğan oğursızlıqlarğa çoq inanmayıq, amma bir taraftan şu farqlı rituallarnı ep közetemiz. Bizler içün belki de külkünçli, amma bazı insanlar buña kerçekten de ciddiy yanaşa. Dostlar, aytqanımız kibi, Qırımda küç almaq içün mahsus yerni qıdırmaq ve rituallarnı keçirmek keregi yoq. Vatanımıznıñ toprağı, avası, tabiatı bizge öyle de yardım etmekte. Tışlar qayanıñ merkeziy taşında er kes öz içün olğan qıymetli şeylerni qaldıra. Biz de aynı yapacamız ve tamamında ananeviy bahşışımıznı qaldıramız. Deyler ki, bu yerni ziyaret etken insan mıtlaqa qaytacaq. Baqarıq! Alupka yanında ise nevbetteki meraqlı toqtav yerimiz yerleşti ve şimdi tamam anda yol alamız. Qırımda bir çoq büyük ve şanlı göller bar. Bazıları ise o qadar büyük olmasa da, amma ep bir güzel ve bizim diqqatımızğa lâyıqlar. Olardan birisi tamam budır. Onıñ atta serlevası yoq ve o, Şanqaya eteginde yerleşti. Göl yanında oturıp, siz zevq ala bilesiñiz. Bundan da ğayrı, yolumıznı devam etmek içün bizge raatlanmaq da kerektir. Menim artında Şaan Qaya. Belli olğanı kibi, Şaan Qaya bu qırımtatar serlevası ve şanlı quşnı timsal ete. Söz sırası, bu dağğa da Nişan Qaya deyler. Şaan Qaya turistik yollarnıñ qıyınlığı ceetinden altıncı kategoriyağa kirmekte. Bundan da ğayrı, onıñ menfiy yatıqlığı alpinistlerge tırmaşıp köterilmesini daa da meraqlı ve mürekkep yapa. Meraqlı fakt, Şaan qayasınıñ töpesine tek 1966 senesi yettiler. Bu dağ pek qıyın ve Qırımda unikal dağlardan birisi sayıla. Şu cümleden, elbette ki, o bütün alpinistler içün pek meraqlıdır. Şan qayasınıñ aman-aman töpesine köterilmek içün mahsus azırlıqlarnı körmek kerektir. Daa da doğrusı, bunı alpinistler yapalar. Amma dağnıñ yetegine maksimal ketirilgen turistik yolu bar ve bugün biz tamam o aqqında sizge tarif etecemiz. Turistik marşrutı qolay, amma diqqatlı oluñız ve yoluñıznı coymañız. Mına kene de seçüv, sağ taraf ya da sol taraf, sağ ya da sol, sağ ya da sol, ne yerge yol alamız? Sağ taraf, yahşı. Bu 100% malümat. Marşrut boyu insan çoq coyulmaq pek qıyındır. 2007 senesi qaranlıqta bir turist yolunı coydı. Bu vaqia aqiqiy fevqulâde vaziyetke çevirildi. Turist ateşni yaqqan vaqtında kerekli areketlerni yapmadı, şu cümleden ateş çevre-çetke tez darqatıldı. Şu yanğın bu rayonda soñki yüz yıl devamında olğanlardan eñ büyük sayıla. Onıñ neticesinde ormannıñ yüz gektarı yoq oldı. Turistni qurtardılar, amma şu vaqianıñ aqibeti Qırım tabiatına büyük bir zarardır. Şu qazanıñ neticeleri, afsus ki, alâ da bar, amma ne de güzel ormanda mına böyle ufaq tereklerni rast ketirmek mümkün ve qısmet olsa, olar ösip, Qırım ormanlarını daa da küçlü yapacaqlar. Başqa ekstrem çeşitini, yani roudjampingni sevgen insanlar da bu yerge sıq-sıq keleler. Tek tasavvur etiñiz, şaan qayadan 200 metr devamında serbest uçuşta bulunmaq mümkün eken. Sayğılı dostlar, bilesiñiz, bugün biz bir çoq arzular aqqında laf yürsettik. Ve elbette ki, tamam sizlerniñ arzularnıñ kerçekleşmesini can-yürekten tileymiz. Bundan da ğayrı, Qırımnıñ farqlı köşelerini ziyaret etken vaqtında, çoqsu turistler deyler ki, bizim esas arzumız tamam Qırımnı ziyaret etmege edi. Sayğılı dostlar, biz ise bu mekânda yaşaymız, şunıñ içün Qırımnı seviñiz ve onıñ qıymetini biliñiz. Millet telekanalından ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.